Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Sa uno na kita sa bulan sa Nobyembre 2021. Lunes karon nga daw, lunes edisyon sa ito na pagpalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Bukod sa gyapon sa inyong Anchorman, idi si Bombo Daniel Leksyon. Istudtod kita sa tagnang ala 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong unto pagkabdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton na website sa www.bomboradio.com. Pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Subong nga adlaw mga kabiyangan, una nga adlaw sa Oktubre kag Lunes pagid nga adlaw, gina sa ulog naton ginatawag naton nga tigkalalag. No, tigkalalag banwa, pero wala kita subong sa mga cemetery. Bangod nga sirado ini, kita ang magasilibrar sang tigkalalag diri iya banwa sa aton iya nga mga tagsakapuloy-an. Okay, tungod nga sirado gani itungod sa pandemya. Anyway, sa pilapig ka mga tutukan nato na karon dugay-dugay, no? Kay ipatsikyaron nato ang aton nga patrol sa Libertad Public Market. Tanaw natin kung kumusta ang binaklanay dito kag subuman sa pinaka mga cemetery, kag subuman sikero natin karon ang mga beach resort kay basig ginsinadaan ang patio dito yung nagpamulya sa mga resort bala ang pinanaton ka mga kulturan tanawon tabi karon lilion ta dugay-dugay. Samtang sa pinaka mga nagapanguna nga mga balita lokal, 30 milyones ka pesos nga budget para sa pagpatindog sang sanitary landfill sa La Castellana nalakip sa 2022 nga provincial budget. Si General Arevalo naghatag sa iya sini nga payag angot sa kamatayon ni Ka Oris. Kag sa balita nasyonal, ang aton pamuruan o kunang Philippine National Police yara karon ginpedalom sa heightened alert matapos ang pagkapatay sa top NPA leader nga si Ka Oris. Samtang 4.6 billion nga wala mabayaran nga sweldo sa mga OFWs pagbayaran na sang Saudi government sa Disyembre. Suno mga kabyanan sa Department of Labor and Employment. Dahil sa aton balita international, Taliban Supreme Leader nagpakita sa publiko sa una nga kahigayunan. Pamana ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Dugay-dugay ko na nato ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos, direkta na kabinan sa Libertad Public Market. Tanaw natin ko na sitwasyon sa Libertad Public Market. No, kag subong man ang kung ano, kumusta ang pagbinaklanay. Pero antes na banwa, ang aton nga mga kulturan nga nagahulat sa kung sila na bala ang malawagan sa ginapatigay natin karon nga promo 1-2 Panalo Part 20. Araw-araw, baldi-balding pa premyo na may kasiyahan pa. Yari magalawag naman kita sang another winner sa subong adlaw. Lucky winner sa aton nga 1-2 Panalo Part 20. Araw-araw, baldi-balding pa premyo na may kasiyahan pa. Standby! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners.
Naari na mga kabayan ang ikaduhang winner sa subong adlaw, taga barangay o kung taga Litsunan, Aranita Street, Bacolod City. Okay? Ang iya sini nga proof of purchase, Alfonso Brandy. Bamayo ni. No? Congratulations sa kay Mercy Lagare. Mercy Lagare, ikaw ang aton ikaduhang nga winner. Gilawag naton alas 11:45 sa aga. Alas 11:45, gilawag naton ang ngalan ni Mercy Lagare. Sa liwat, congratulations! This time, mga kadalang, kung ano natin ang report sa patrol upon si kay Bombo Franz Andrew Burgos sa Piagalinya. Bombo Franz, please come in. Bombo Franz. Okay, i-try na ito liwat abi sa may Libertad Public Market nini, no? Bombo Franz Andrew Burgos, please come in. Okay, go ahead. So live victory Libertad Public Market, which is bumudan na isa man ini sa may pinakamayor nga pampubliko nga merkado rin sa syudad sa Bacolod. Especially bumudan ti amo ginadiri ang ginadugok man sang tawo. Basta may mga holidays bala ka ngay subong no tik kalalagid subong o kun pista na tayo subong bumudan isa pati November 1. So diri naton ginli diri kagin bisitahan naton ang sitwasyon sang nasiling ni nga pampubliko nga merkado. So ginlibot diri naton bumudan subong do ordinaryo lang gid man nga adlaw no. Diri sa Libertad kay syempre adlaw bumudan expected ginadi ang sa Libertad Public Market nga ginadugo kid man di sang mga bumalakal no o kun mga pangumpra diri bumudan. But this time diri kita bumudan sa pinasahi naman ni nga mga balaklon balay specially bumudan nga do aton manibi nga ginlili naman subong ang presyo anay sang nasiling bilang nga mani no. Diri naton bumudan ginbisitahan ang gabaligya diri sang mani, especially diri sa may entrance before kita bala bumudan magpadulong gid mismo sa Libertad gid bala no. Bombo Franz. Diri bala bumudan is bumudan. Nga ang mani. Tiyan mo na bumudan no diri gid bisitahan naton Kaya kay subong. nga ang mani kay man ang mani importante ni sa paghimusan peanut butter. Correct. Okay, damo naman sa mga peanut butter ang magkalaubos sa silingating kalalang. Yes, bumudan no. Gen check din naton actually ang presyohan ay bala. Subong do kadamo gid guro sang order man sang nasiling ni nga mga peanut butter, especially bala kung homemade ni nga peanut butter. Ito medyo manamit gid man ni bala bumudan ang pag-ubra bala. So gid check din naton especially para sa mga makabenepisyo man naton nga mga bumalakal bala. Kung pila man diri bumudan ang baligyaan ay subong sang mani. Mayari man diri bumudan nga ginantang, mayari man diri nga kinilo. But depende man sa mga bumalakal no kung ano diri nga ano ang ilang kadamuon nga babakal no, may ginantang may kinilo man subong bumudan ato man subong makaupod subong nga udto no si Mama Winnie o isa man diri bumudan sa nagabaligya sang mani. So bali imo na di ma'am no ang ining nga pwesto no. So bumudan aton man nga kamustahon no ang presyohanay kaga to man di hibaloon kung pilagid man di ang kinilo sang mani kaga pilang balor sang gantang diri bumudan sang mani no. So ma'am, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod sa Piakalinya si Bombo Daniel Lecciones. So ma'am, pila ka na katuig gani ma'am nga nagabaligya sang mani dire? 8. 8 years na. But sa sulod sang 8 katuig ma'am, kamusta ang negosyo bilang pagbaligya sang mani ma'am? Baka lang bugas, makabayad sa mga mga Kautangan. arkila. Pero grabe no, for 8 years ka naman di ma'am. Oo. Para sa imo, do okay ka naman sa pagbaligya sang mani. Okay man lang. So bali ma'am, ang imo nga mga mani ma'am, din nahagdalin imo nga mga mani? Sa Kabankalan. Kaban-kalan ginitanan. Mm. Okay, sige no. So bumudan ato ni bala palili bala kung ano diri ang mga tsura sang mani diri ni ma'am. Dili ka mga taho madiri Abi, ipakita ring mani. Sige. Yes. Yes, No, mani, so abi. palihog naton bala patanaw naton ang mga ang gina-display diri ni Ma'am Winnie ng mga mani. So may mga nagkalain-lain madiri actually bumudan nga mani no. So may ari diri nga naputos na ni bilang dagko ni siya. Ano ni gani ma'am? Nang lain-lain lang nga brand. Lain-lain variety. Oo, variety. Ano ni sa variety kani ya? Skinless. Skinless. Oo. So ano ni siya nga tawag nga mani?
may pangalan gini sa di Ano ba? man yung pangalan siniman? Skinless man lang na pangalan din sa amon. Kung basilin na sa garapon, peanut butter na. Kinatawag. Oo. Pero pila ano rin siya, ma'am? Pila na ni kakilong isa ka putos ne? Isa ka kilo. Isa pilang balor ni sinimam bilang presyo? 120. 120 nga mo ne. Okay no. So bobo ti 120 pesos ni ang siling ni nila nga skinless. Ang dagko ni bala bumbudan nga ano sang maniya no. Hindi na makaintindi hindi na makaintindi ang nagapamati sa skinless bumbuandro kay pinsan na nila skinless na kuan ining Chorizo nga skinless. Oh. Correct no si Wala panit. skinless ni kuno nga mani mo. Mani na nga wala panit. Kilala. Oh. Di ba rin bumbudan no? So bali 130 presyo sini and then may ari pag idri bumbudan nga na ano na bala na pang padpad na ni ma'am no? Amo ning natawag nila bumbudan nga na pang padpad nga man eh. So may ari man bumbudan nga sulukban gantangan bala no? Ari. And then may kinilo man eh. So ma'am ang isa ka gantang pila na subong? 2 ka kilo. Do pilang presyo sang isa ka gantang? 220. 220 pesos. Kung mag-isaya ka kilo pila? 110. 110 pesos. Grabe So di ba? ka yes bumbudan no? Kamahal Tigo na, no? medyo nagsaka. Pila ma'am ka porsyento ang pagsaka or pagmahal sang kilos kilos ang manis bung ma'am? 20. 20 pesos ang pagsaka. Oh. So sa isa ka semana ma'am pila man ka kilos ang money drink imo nga mabaligya? Depende sa kuan. Sa manok bakal. Pero estimate mo ma'am sa isa ka semana pila ka kilo mapaubos mo nga money? 200. 200 kilos. O grabe Dako, man ba no? mangali, So eh. damo mangali. O sa Kasi kada ma'am- kilo nga daan kun may piladang nga ganansyaw nyo ti times 200. Correct kid bumbudan no ti dako man amo na gani nga si ma'am naka 8 years kid bumbudan no nga naglawig gid sa 8 ka tuig sa pagbaligya sang money mismo sa Libertad. Bubutan Market tabi bumbudan. pinagkanubo na ang estimate naton 5 ka pesos kada kilo ang iyang ganansyahon Yes. sa 200 kilos buting ganun 200 ka 5 ka pesos. Correct amo gid gani bumbudan. Oh. Well at least pala no dako man ang maginansyan ni nanay. But nay kamusta subong ang imo ni nga mga customers ang bakla nay diri nay kamusta? Okay man lang. Maari man sila nagkadto mangyapon sa akon. Wala man nagbuhay ng imo diri nga mga suki. Away lang. Why man? Damo bumbo Franz. Yes, bumbudan. Damo na klase da sang mani that's why nga damo na sang suludlan kay may ara na nga mani nga gusto mo magbakal sang mani nga mani lang gid nga may panit Yes, kag correct. may pinanitan na. Oh, correct. Tapos sa mani na nga pinanitan na may ara na da dry dry nga mani kag semi-dry pa magkutabla kay Yes, yes. may dry na da kag semi-dry. Oh, Tanawa ko correct, bilang presyo sang dry kag semi-dry. Oo. Naitag pila presyo sang dry nga ano de? Mani. Oo. Tag 190 ang gantang. 190 ang okay. gantang. Ang ano yan? Semi-dry. Ang semi-dry ma'am pila? Para sina Oo, pila. 220. Bao mahal pang semi-dry bumbudan, no? Kaysa sa dry gate. Oh. Ang semi-dry na daw mo nang naga sang adlaw. Yes, bumbudan. ang semi-dry na daw mo nang daw nagakulukurin gamay. Gani, no? Kita mo da? Yes, correct, no? Dry bumbudan, no? Ako yang ari di tanda pa kuya basta mani mo. Amo na sa no? Oo. Oo, no? Yan. Yes, bumbudan. Actually, ari dire. Sakto ay may mani da nga dry tibsul Oh, tibsul. 70 pesos bombodan, no? Ah? Bali ang semi-dry bombodan 70 pesos. Ang semi-dry dre na siling ni ma'am, no? So tiyan mo ni bombodan. Pila semi-dry? 70 pesos. No, di ba kita naton nga mo ni, no? Oo. Oh, ari ang dry bombodan mo ning dry nga ginabulad mismo sa ano ni, sa adlaw. Oo. Oh, ari bombodan, no? Di makita rin nato ng mga binulad bala nga mga mani. Ari dre, no? Na naman bombodan ang kaya dry na kita siling ni uno. ma'am. Nga na mention rin sa aton nga sa Lanlagon. Oo. So, sa Lanlagon bombodan, no? Amo ni day ang mani nga ginabulad diri sa dalan mismo, no, sa may Libertad. Nga may entrance mga bahin kid bombodan. So tiyan mo na diri. Subong ang sitwasyon sa pwesto diri ni Ma'am Winnie, so far bombodan duay pagid may nakapalapit diri para magbakal bala, Aha. no? So, medyo daw nagjutay ang matawagin. nagjutay ang manugbakal subong ikumparar siguro sa nagligad nga wala Yes. pa pandemic. Correct, gid, no? But si imo na pagtanaw dako gid ang pagbuhin sang nagabakal diri sa imo. Oo, nagbuhin gid. Nagbuhin. Oo, nagbuhin Tingin gid. ginan siya subong kamusta?
Gamay Tama na lang. lang. May na lang. Oo. Mapapa-estimate mo na yung mga pila ka porsyento man na pag naog sang ginansya ta? Ang mga 10, Mga pila, ma'am? mga 10% na lang. Mga 10% ah. 20%, 30%. Oh, dumama mo na. 20% na lang. no? Sige lang, buhi lang yapon ah. So at least bala pong mudan, at least si Ma'am Winnie. Ano ganing apelido gani, ma'am? Sumalinog. Si Ma'am Winnie Sumalinog, pilang edad mo na gani, ma'am? 58. 58 years old. So sino ding imo kabulig sa imo diri nga pwesto sa pagbiga sa mani? Ang kabulig ko nga... Ang Anak mo? Oo, bata ko. Bata mo. Oo. So grabe. Nati ma'am, di ka pagkapuli, ma'am? Sa barangay Manduaw, Bayawan City. Kabayawan. Pro, pila ka na di ka to, sa Bacolod, ma'am, di ka na lang dyan nag-star? Ang kapuli-puli man ko. Yes, ang Kapuli-puli gid siya. Tapos Taga bulan dito gid siya. kapuli ko. Kapuli, kagali-gali. Pro, may ginatinaran mga mo diri. Oo, dire sa Andre na lagi ka mo yung gatulog? Oo. Okay, so balibong mo, Andre mismo sa likod sa pwesto Manila ni Ma'am Winnie. Oo. May natulugan man rin sila, no? Mhm. Siyempre, bumunan, hindi man nila rin mabayaan. But at least bala, ang sitwasyon sa mga nagabligas ang manager makasilig sila bala bumunan nga biska papano, padayon lagi sila gyapon sa ila ni nga pagbaligya. Pero Okay. bumunan na pila, yes, bumunan. Sige, go ahead. Yes, bumunan kay pila pag idri ka mga nagabaligya, bala especially sa mga kalaro, diri mga kamute. No, ari Ah. bumunan mga ano ni, no, tupad man rin nila, especially sa muni nga selebrasyon, may mga kabati ka na bumudan sang kamuti delight na, no, nga mga ginabayo na blang nga kamuti nga butangan sang margarin. Oh. So Wala na iya ginabayo kung tama nagikadamo pero kung naisip mo lang ginapusa mo na lang sa kutsara. Correct, eksakto gid na bumudan, no. So kutsara na lang na ginagamit Oh. sang iban. Pero ma'am, may idea ka pila ang presyo na isang kamuti sa buong kilo? 30. 30 pesos. Okay, so amo na ma'am kadamo, ma'am, mapaubos man na sa isa kadlaw? Duha ka adlaw. Duha kadlaw maubos. Mm-mm. Oo. Pero okay, tapos estimate mo mga pila na ka kilo? 150 na kilos gabi gibo-bo ko da. 150 kilos sa kamote. Bawa kadamo. Magalit ba ang 150 kilos ang kamote, duha kadlaw, tatlo kadlaw maubos? Oo, 3, 4. Ba taga ba na ma'am sa lakas ang panahon, ma'am? Or sa Oo. inadlaw? Amo gina. Okay. Sa Biskan wala selebrasyon, amo ginagyapon ng baklanay. At least bala bumudan, no? So okay man para sa ilabla, hindi man sila bala bumudan masiro sa isa kadlaw. Itungod nga ang mga bumalakal dire sa ila kag mga suki nila bumudan, iduway man na din nagapalya ang pagbakal dire, no? Sa ila ni nga mga baligya man dire. So at least ang kilo sa kalamay subong mo muna mo ginanga isa sa essential gid nga o kon ingredient especially sa mo nga selebrasyon, no, kay kalamay gid ang importante. Subong ti ang kilo sa kalamay subong bobodan 40 pesos, no, 40 pesos ang baligyaanay sang per kilo sang kalamay diri sa may Libertad Public Market. Bobodan. Iti nabatagan gid ang pagluya sa pang negosyo. Yes, Binagid exactly. subong yang nga may okasyon nga dapat kuntani sa mga nagliligad kung wala pa sa pandemic. Oo. Hindi ang nagasinambunot lang subong mga inoras kasi nambunot nimo sa mga nagliligad nga tuig sa wala pa Oo. pandemic, no, nagasinambunot ang mga bumalakal kag damo gid gusto magluto. Kaya excited na nga magdala man sila linuto sa mga sementeryo. So subong bangod sining pandemic, at least may ara lang gyapon na gamay nga nga binta ang aton yang mga manugmaligya na Bumbo France. Correct, eksakto gid bombudan, no. So at least bala na piktuan gid sila tol sang pandemic. Oo. Na-mention man diri sa aton kay na ni Ma'am Winnie nga laing gid subong nga baklanay kaysa sa nagliligad bala, no, antes ang pag-abot sa sila ni nga coronavirus. Ano gid yung bombudan, no, ang inibing nga mga napwesto diri nila, ibig ka paano bala bombudan mabuhinan kag dako gid ang impact bisang na sila ni nga pandemic. So ti makapaubos gid sila bumudan sa pila ka kilo yasang money dire sang wala pa nagabot ang nasiling nga virus. Bumudan pat subong padayon lang gid sila. No, importante lang gid bala bumudan may kuhaan na gid sila sang ilan nga plangabuhian bala, no, hindi lagi sila masiro para may gawion na gid sila adlaw bumudan. So amo nang ila subong diri nga mga pananaawan man bala kagati mga reaksyon man nila bumudan sa adlaw sang tigkalalag. Kag ara kita gyapon sa tungayan sang pandemya. So temo ni Dres bumubudan ang sitwasyon sa Libertad Public Market sa amo nga oras especially sa udto, no? Amo nga oras bumudan
padayon gyapon nga nagapadulong diri mga bumalakal kay syempre nagayngagaw man sila bombodan nga basi may mga lulutuon pa sila bala no o kung preparasyon man nila sa sini nga adlaw sang Piyesta Minatay bombodan. Aha. Sige, abi kun makadudalikyat kada abi may mga ready-made na nga mga kakanin, di ba? Mga bayi-bayi, may butong, yes. may ibos, di ba? Oh, correct bombodan no. So may mga sa didto to galing nga bahin no. Sa piyak naman nga bahin to, no? Ito nga lilion dugay-dugay no. Chikaron to naton. Pero try din naton si Ma'am Bomodan kung nakabakal siya be. No, saan nga nasiling nibing nga mga naluto na blang nga mga kakanin. Ma'am, media ka nagpila subong baliganay sa mga ibos. Tagpulo. Tagpulo, 3 na nakabilog. Nang 3 kabilog, 25. 25, 3 kabilog. Baka mahal man subong no. Grabe no. Sa una pong muda, pulo pa na kapisos ang 3 na blang kabilog bala. No? Pinsan mo, 3 na kabilog to. Grabe no. 25 pesos sa subong mudan. Dako ginapagsaka ang presyo. Kung binilog, baklo mo, tagpulo. Pero kung tingob nga 3, 25, maka minus ka 5. Amo gid gani pong muda no. So titikalain gid bala subong sang presyohanay kay biskan ano na ato ning hilot-hilot man bobudan sang ekonomiya sang aton nga pungsod. Pag antes mo na batianan niya presyo na siya makaon tabla sang ibos. Siya tagpilang ibos gani. Siya taga pulo ang bilog. Siya busog gali ko. Tika mahal gid bobudan. It's better na lang gid nga ano na lang gid kita no. May balin siya naman subong ano. Todo hindi gid man ni madula sa mga preparasyon dira no sa ato ning mga himataman subong no sa mga kultura naton. Especially sa muning adlaw no balikan na suman dira no amo gina silang mga primary bala budan nga mga ano ni mga linuto bala sa adlaw sa nga tigkalalag pero na iba ilabay na lang din naton bubudan ang iba ng mga putoy na itagpilang baligyan ay subong ang sa kaputos 20. 20 pila ka bilog na 5. 5 ka bilog 20 pesos May ara man up. may cheese na nasa babaw 20 May ara. pesos, 5 kabilog. Well, at least bombodan ng puto, no? 20 pesos. Sige, bubo Andrew, kay basi balang-alang ta. Yes, bombodan, no? So, muna diri ang sitwasyon sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Franz Andrew Burgos para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Report gikan sa Libertad Public Market. May nagsaka man gid sa bumbong siya baligya sang bingka siya tagpila, tag 20 siya bakal ko. Siya pag bakal siya kulang yung bayad. Yang tagpila na siya tag 20 bilog. 5 ka bilog siya kaputos shin. Yung mga habilidad mo. Tiyan mo na nasubukan nga presyohanay, no? Ano na ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Tambay. Ilang mga mahihirap na probinsya. Pag-neutralize naman sa may bahay ng napatay na si NPA spokesman Ka Oris, pinamamadali na ng AFP sa Caraga region. At sa ating international news, White House spokesperson na si Saki nagpositibo si COVID-19. Sa timpang sports, balita itong WBC Interim Bantamweight Champion na si Raymart Gabalio. Eksklusibong ibinahagi ang tuwa na matutuloy na itong kanilang laban ng tinaguriang Filipino Plus na si Nonito Donaire. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pabor ang mga operator po ng mga mall na palawigin ang kanilang operasyon. Yung oras po ng kanilang operasyon sa gitna pa rin ng papalapit na panahon ng holiday. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairperson Benhur Abalos na iminungkahi niya ang extension ng mall hours dahil dumarami na raw itong mga sasakyan sa EDSA na maaaring magdulot ng mas matinding traffic. Gayunpaman, nagpahayag ng pagkabahala ang mga mall operators tungkol pa rin sa curfew at limitadong kapasidad na pinapayagan sa mga public utility vehicles o PUVs. Aniya mayroon ng resulta mula sa mga votes ng mga mayors sa Metro Manila hinggil pa rin sa curfew at 1 araw o 2 araw ay ilalabas na ang resolusyon sa nasabing usapin.
Bukod dito, minungkahi din niya na sa kanila na mag-schedule na ng mga sales tuwing weekend at holidays lamang at hindi po tuwing weekdays. Ang curfew sa Metro Manila ay pinaikli na po yan sa alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Simula po yan Oktubre 13. Para naman sa limitadong kapasidad sa pampublikong sasakyan, sinabi ni Abalos na pinalawak na ito ng Interagency Task Force sa 70%. Sa dagdag pang mga balita, umapila naman si Metropolitan Manila Development Authority Chairperson Benhar Abalos sa pamahalaan na muling suriin ang National Capital Region pagkatapos ng isang linggo at ilagay ito sa Alert Level 2 mula sa Alert Level 3. Sinabi ni Abalos na itinalaga ng Department of Health ang mga alert level sa mga kinaukulang lugar matapos ang pagsusuri nito sa kanilang 2 linggong data na kinabibilangan ng kanilang daily attack rate ng COVID-19 cases. Anya, hindi nakuha ng Metro Manila ang 7.4% daily attack rate, ngunit 7% ang requirement percentage para mailagay sa Alert Level 2 na nangangahulugang hindi nakuha ng rehiyon ang 0.4%. Sa kabila ng inaasahan ng ilang opisyal ng lower alert level, pinalawig ng gobyerno ang Alert Level 3 classification sa NCR sa unang 2 linggo ng Nobyembre. Sa ilalim ng Alert Level 3, maraming mga establishment, kabilang namang restaurant, gym at mga sinihan ay papayagang mag-operate sa 30% indoor venue capacity para lamang sa mga individual na fully vaccinated at 50% naman outdoor venue capacity sa kondisyon na ang lahat ng empleyado ay fully vaccinated. Para naman sa Alert Level 2, maraming mga establishment ang papayagang mag-operate sa loob ng 50% na capacity na may karagdagang 10% kung mayroon silang safety seal. Para naman sa outdoors, papayagan silang mag-operate 70%. Yung mga plastic barriers, yung inilalagay yan dito sa mga sasakyan, yung mga PUVs po, maaari na daw yung tanggalin simula sa Nobyembre 4 at by buong detalye si Bombo Marlene Padierno. Papayagan na ng Department of Transportation o DOTR ang mga drivers at operators na tanggalin ang mga plastic barriers sa loob ng mga pampublikong sasakyan na sisimulan sa dating na Huwebes, Nobyembre 4, 2021. Sa isang pahayag, sinabi ni DOTR Assistant Secretary Mark Steven Pastor na maaari nang tanggalin ang mga plastic barriers dahil wala umano silang nakitang medical findings na nakakatulong ito na maiwasan ang hawaan ng COVID-19 virus. Aniya, ang nasabi mga barriers ay maaari pang makapagpabilis sa pagkalat ng sakit dahil madali itong makakapitan ng virus dahil sa mga plastic materials nito. Samantala, patuloy pa ding pinaalalahanan ng DOTR ang mga pasahero na mag-ingat at huwag kalimutan na sumunod sa mga ipanatutupad na health and safety protocols upang makaiwas sa panganib na dala ng COVID-19 virus. Matatandaan na sa darating na Nobyembre 4 din ay sisimulan na ang pagpapatupad ng 70% seating capacity sa ilang mga pampublikong transportasyon sa Metro Manila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa hangarin naman na isulong ang domestic tourism sa gitna ng COVID-19 pandemic, sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na hindi bababa sa 67% ng mga manggagawa sa turismo sa bansa ang nabakunahan na laban sa COVID-19. Sinabi ni Puyat na inuuna din ng pambansang pamahalaan ang pagbabakuna sa mga manggagawang turismo sa iba't ibang destinasyon ng mga turista sa bansa upang maibsan ang mga paghihigpit sa paglalakbay. Dagdag pa nito na sa Boracay Island, ang 100% vaccination rate ay maaring makamit sa susunod na 2 hanggang 3 linggo. Kapag na-inoculate na ang lahat ng mga manggagawa sa turismo at residente, hindi na kailangan ng mga turista na magpakita ng negatibong resulta ng RT-PCR test kung nais nilang bisitahin ng isla. Idinagdag pa niya na ang Negros Occidental at Iloilo City ay tumanggap na din ng vaccination card bilang travel requirement para sa mga domestic tourist. Pagdating naman sa dayuhang biyahero na gustong bumisita sa Pilipinas, sinabi ni Puyat na ginagawa pa rin ng pambansang pamahalaan ang mga paghihingpit hinggil dito. Ang mga green list na sa bansa ay inuri bilang low risk batayan sa COVID-19 incidence rate at bilang ng mga kaso. Kaugnay po ng balitang yan, itong RT-PCR test para dito sa mga domestic travelers. Libre na raw po yan na ibibigay dito pa rin sa mga gustong mag-travel o yung mga gustong mamasyal dito sa loob ng bansa. At may report si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Gerald, Bombo Jane, inanunsyo ngayon ng Department of Tourism na maaari nang maka-avail ng libreng confirmatory swab test o RT-PCR test ang mga domestic travelers. Nauna nang sinagot ng ahensya ng mga RT-PCR test ng mga travelers sa halagang 750 pesos kumpara sa original itong halaga na 3,500 pesos sa mga ospital at testing centers. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na pagpasyahan nilang gawing 100% ang subsidy sa RT-PCR test simula ngayong araw, Nobyembre 1. Ayon kay Puyat, kailangan lang nilang ipakita ng mga travelers ang booking sa DOT accredited hotel at may return ticket. Maliban sa Philippine Children's Medical Center, naganap na rin ang DOT ng iba pang government hospitals para sa fully subsidized COVID-19 test. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. So, maliwanag yan para doon lamang sa mga travelers, yung mga turista dito sa Pilipinas, Bombo Raymond, yung mga local tourist, Bombo Raymond. Yung mga pupunta lamang ng Boracay, Vigan, Lawag, Baguio at ilan pa na bahagi ng ating bansa. Yung mga nakatira lamang, hindi kasama yung mga foreigners, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond. At kapag namasyal ay paano malalaman ulit, Bombo Raymond, na sila ay local tourist, Bombo Raymond? Well, magpapakilala lamang sila at magpapakita ng kanilang booking o kaya yung nakapagpabook na ng mga hotel sa ito yung dapat ay accredited ng Department of Tourism. Asaka meron silang return ticket o kaya patunay na sila ay, for example, galing ka ng Manila, may patunay ka na ikaw ay hindi mag-stay doon sa, halimbawa sa Baguio City at ikaw ay babalik pa rin ng Metro Manila, Bombo Gerald. So yun lang yung mga requirements para sa libreng RT-PCR test, Bombo Gerald. Hanggang kailan yan, Bombo Raymond? Well, wala naman sinabi ko hanggang kailan. Siguro hanggang sa unti-unti ay mag-normalize na yung sitwasyon dahil layunin ito na maengganyo yung ating mga kababayan na maging turista sa sariling atin, Bombo Gerald, at makabawi yung ating tourism sector na pinalugmok din ng pandemic. Pero may mga LGUs din na hindi naman na nagre-require pa ng negative result. So, basta ikaw ay bakunado, fully vaccinated, ay maaari ka nang pumunta sa kanila, Bombo Gerald. Pero may mga iba rin na medyo mas mahigpit at nangailangan pa rin sila ng either RT-PCR o kaya ay antigen test, non-negative result, Bombo Gerald. Doon kila Bombo Dennis, kailangan ng RT-PCR test. So medyo mura na rin pala, Bombo Raymond, dahil nasa 800 na ngayon yung RT-PCR at nagpa-antigen test ka doon sa PITX, nasa 800 na lang, Bombo Raymond. Talagang mura na rin yung ini-offer na mga ganito, yung mga RT-PCR test, Bombo Raymond. Tama ka dyan. Medyo bumaba na rin na yung compared dati, Bombo Gerald, na halos mahigit yan. Halos 2,000 yan yung antigen nung una. Ngayon, 800 na lang. Pero still, malaking bagay pa rin yan. Ilang buto na rin yan ng soft drinks, Bombo Gerald. Pag ikaw ay turista o pupunta sa concerned LGU, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Target po ng Commission on Higher Education or itong CHED na mabakunahan ang lahat ng mga mag-aaral sa tertiary laban pa rin sa Coronavirus Disease 2019 kahit anong degree programs. Ayon po kay CHED Chairman Popoy De Vera, plano nilang mabakunahan itong 100% na mga estudyante. Pagdating sa pagbabakuna, sinabi po ni De Vera na inuuna ng mga paaralan ang mga mag-aaral sa mga degree program na pinapayagang magsagawa ng limitadong face-to-face classes. Pagguguritang noong buwan ng Enero ay pinayagan na ni Pangulong Rodrigo Duterte itong limitadong face-to-face classes para po sa medicine at allied health sciences. Noong nakaraang buwan ay pinahintulutan din po ng Pangulo ang pagpapalawak ng limitadong personal na aktibidad para sa mga programa sa engineering po at teknolohiya, itong hospitality, hotel and restaurant management, tourism po, travel management, itong marine engineering at marine transportation. Samantala naman, ang PNP Chief inatasan ang mga police commanders na bantayan ang mga matataong lugar ngayong undas at police visibility naman sa mga kalye, paigtingin para maiwasan ang pagtaas ng kaso ng street crimes ngayong holiday season. Yan at iba pang mga balita, may report si Bombo Annalise Soberano.
Ipinag-utos ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa mga Chief of Police at Unit Commanders na bantayan ang mga matataong lugar sa kanilang mga areas of responsibilities, lalo na ang mga tourist spots at malls. Ito'y dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga tao sa mga pasyalan at iba pang pampublikong lugar dahil sarado ang mga sementeryo ngayong All Souls at All Saints Day. Ayon kay Eleazar, binili na niya ang mga pulis na makipag-ugnayan sa mga establishmento, ganon din sa mga local government unit para tiyaking nasusunod ang minimum public health standard. Magde-deploy din ang PNP ng skeleton force sa mga sementeryo para tiyaking walang makakapasok. Pinaalahanan din ni PNP Chief ang publiko. Alamin muna ang mga requirements bago bumisita sa mga pasyalan para maiwasan ang aberya. May mga pasyalan kasi na nangangailangang magpakita ng vaccination cards, habang ang iba naman hindi pinahihintulusan ang pagpasok ng mga bata o menor de edad. Sa kabilang dako, ngayong nalalapit na rin ang holiday season, inatasan din ni Eleazar ang mga unit commanders na paigtingin ang police visibility at ipagpapatuloy ang kanilang patrolya para maiwasan ang mga street crimes, lalo na at marami sa ating mga kababayan ang makakalabas na ngayon ng bahay. Sa tuwing holiday season kasi tumataas ang kaso ng mga street crimes. Siniguro naman ni Eleazar na hindi hahayaan ng PNP na makaporma ang mga kriminal sa kanilang masasamang plano. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bumaba na lamang po sa 45 itong mga lugar sa Metro Manila na naka-granular lockdown mula sa 78 noong nakaraang linggo. Batay sa datos po ng PNP, ang mga lugar na ito ay binubuo ng 32 kabahayan, 3 residential building, 3 kalye, 1 puroka at 6 na subdivision. Ang mga ito ay nasa 41 barangay sa National Capital Region, kung saan 26 ang sakop ng Manila Police District, 2 naman doon sa Southern Police District at 13 ang Quezon City Police District. Apektado ng granular lockdown itong 248 na pamilya o 886 na individual sa mga nabanggit na lugar. 179 naman itong mga pulisa at 174 force multipliers ang nakadeploy sa mga lugar na ito para masiguro ang pagpapatupad pa rin sa mga health protocols. Sa iba pang mga balita, local executives at health officials sa pinakikilos ukol sa vaccine hesitancy sa ilang makikirap na probinsya. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Pinabibilisan na ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Secretary Joey Concepcion ang aksyon ng local executives at mga health professionals doon sa mga lugar na mataas pa rin ang vaccine hesitancy. Karamihan kasi sa mga probinsyang ito, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay natukoy na mataas din ang kaso ng COVID-19 habang nasa hanay sila ng poorest of the poor areas dito sa ating bansa. Maging ang local health officials nga ay pinatutugon na rin sa problemang ito, lalo't na pag-iiwanan na ang ilang lugar na may mga umaayaw pa rin sa pagbabakuna. Hinala ni Concepcion ay limitado ang galaw at gayon din yung information drive na ginagawa ng mga lokal na opisyal. Ayon pa sa opisyal ay nagiging limitado rin yung galaw ng mga tao sa mga lugar pagka kakaunti ang bakunado dahil nga doon sa mga pinapahintulutan naman sa mga establishmento, may ilan na ang tinatanggap lamang yung mga fully vaccinated na at kinakailangan pa na magpresenta ng kanilang vaccination card. Sa ngayon kasi ay may mga gusali na ganito ang patakaran at hindi naman daw ito maaaring saklawan ng pamahalaan dahil ito'y bahagi pa rin ng pag-iingat ng ilang pribadong tanggapan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis. Yes, Bombo Oo, Gerald. may mga hindi maiwasan na yung may mga individual, lalong-lalo na yung mga grupo dati na nag-rally pa dahil hindi raw sila naniniwala sa COVID-19, Bombo Dennis. Ano yung gagawin ng pamahalaan dito, Bombo Dennis? Ang pinakang magagawa ngayon ay himukin sila, paliwanagan at bigyan ng data kung ano ba talaga yung tunay na paliwanag dito, hindi lamang ng DOH, kundi ng World Health Organization. And then later on, sila nang mag-decide sa kanilang sarili, lalo't napakarami na, Bombo Gerald, ng binawian ng buhay at karamihan sa mga pinakauling nadapuan itong severe na kaso ng COVID
ay yung mga hindi bakunado. May mga tinamaan din, may mga na-infect pa rin ng COVID mula dun sa mga vaccinated na, pero hindi sila umabot dun sa severe level. Yung iba kasi, ang paniwala nila, kung may mga nagpositibo pa rin dun sa mga bakunado na, akala nila wala ng bisa yung bakuna. Pero paliwanag ng mga eksperto, Bombo Gerald, kaya hindi natuluyan yung ilang tinamaan pa rin ng COVID, dahil nga sila ay bakunado. Ang garantiya naman dito ng WHO, Bombo Gerald, ay hindi tatamaan ng grabing epekto ng COVID, pero posible pa rin na maging carrier dahil nga ito ay virus ito, Bombo Gerald, may mga properties pa rin ito na nananatili sa katawan ng tao. Yun nga lang, ang kagandahan ay mas maliit ang tsansa na magkaroon pa ng panibagong malawakang hawaan pagka ganito ang naging treatment. May mga mas malaki na ang bilang ng mga naturukan ng bakuna. So at the end of the day, decision pa rin ng mga tao kung sila ay magpapaturok ng bakuna o hindi. Pero ang maganda ay nandyan yung paliwanag, nandyan yung gabay. Depende na lang sa kanila kung anong magiging pinal na pasya nila, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Back to you, Bombo Gerald, Bombo Jane. Bumulusok na po ng 72% ang bilang ng mga pasaherong umuwi sa Pilipinas sa ikatlong quarter ng taon. Ayon po sa Bureau of Immigration, ang pagbaba ng bilang ng mga dumadating sa bansa ay epekto pa rin ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic na labis na nakaapekto sa international travel industry. Sa isang statement, sinabi po ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente na nasa 893,886 lamang na international travelers itong dumating sa bansa noong Enero hanggang buwan ng Setyembre. Noong 2020, nasa 3.2 million po itong mga dumating sa bansa sa kaparehong period. Sa sobrang baba naman ito sa arrival sa bago ang pandemic na mayroong 12.6 million na yan po ay naitala noong unang quarter o yung tatlong quarter ng taon. Kabilang pa sa mga rason kung bakit kaunti lamang ang mga dumating sa bansa ay dahil na rin sa mga ipinatutupad ng mga travel restrictions. Dagdag ni Morente na sa 68% sa bilang ng mga pasahero ang umalis sa bansa sa unang tatlong quarter ng taon. Nasa 1.1 million travelers daw ang umalis sa bansa sa naturang period kumpara sa 3.6 million na umalis noong nakaraang taon. Sa kabila naman ng mababang figures, tiwala pa rin si Morente na magbabalik na sa normal ang travel industry dahil magsimula na rin ang mga bansa na luwagan itong kanilang mga travel restrictions. Samantala, umabot na lamang sa 479 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Philippine National Police. Nasa 479 ang aktibong kaso o base sa datos ng PNP Health Service, mababa ito kung ikukumpara sa naitalang active coronavirus na 495 kahapon. Ito ay bunsod na rin ang patuloy na pagdami ng mga gumagaling sa sakit na umabot na sa 41,245 dahil sa nadagdag na 35 recoveries. Habang umabot naman sa 41,847 ang mga nagka-virus sa PNP matapos makapagtala ng 19 new cases. Samantala, ilang linggo nang wala nang nasasawi sa COVID-19 sa pulisya kaya nananatili sa 123 ang death toll. Yung water interruption sa ilang lugar sa Metro Manila, extended daw yan. May nakong impormasyon ng Star FM Manila. Extended water interruption sa ilang lungsod sa Metro Manila. Ayon sa Maynilad, nagkaroon lang ng problema sa worksite sa pipe realignment nila para sa flood control project ng DPWH. Dapat kasi ngayong araw, babalik na ang tubig sa maraming mga customer dito. Pero hindi pa ito matutuloy para sa ilang mga barangay. Kaya naman hanggang November 2 o bukas, alas 2 ng hapon, ang mararanasan na walang tubig. Sa oblito ang ilang barangay sa Maynila, Parañaque, Pasay at Makati. May mga water tanker naman na pinapadala ang Maynilad at mga fire volunteers. Pero ayon sa ilang residente, pagdating ng mga truck, unahan ng mga tao at di na nasusunod ang physical distancing. Ang pipe realignment project na Maynilad ay para sa flood control project ng Department of Public Works and Highways. Kung walang aberya, posibleng bumalik na ang tubig bukas, araw ng Martes. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Ilang flash floods naman at landslide na itala sa Surigao City dahil sa share line habang isang cargo vessel tumagilid. May update ng Bombo Radio Butuan.
Binaha ang ilang bahagi ng Surigao City matapos bumuhos ang malakas na ulan kahapon dahil sa shoreline o tail end of frontal system. May naitala ding ilang mga landslide sa Purok 8, Sitio Cayutan, Barangay Cagniog ng nasabing lungsod kung kaya't kaagad na isinagawa ang clearing operation. May iilang poste din ng kuryente na natanggalan ng wire dahil sa lakas ng hangin at ulan na nagresulta sa pagharang ng mga ito sa daan na sanhi ng traffic jam na kaagad namang inaksyonan ng mga otoridad. May isang cargo vessel din ang tumagilid sa pantalan sa bayan ng Loreto ng Dinagat Island Province matapos paghahampasin ng naglalakihang alon. Mula dito sa Bombo Radyo Butuan, ito si Bombo Giselle Villanueva nagbabalita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung pag-neutralize naman, neutralize dito sa may bahay ng napatay na si NPA spokesman Ka Oris. Pinamamadali na raw yan ng AFP doon sa Caraga Region. At may detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Inatasan ngayon ng pamunuan ng 4th ID Philippine Army ang ground troops na gagamitin ang lahat ng resources upang susunod na man-neutralize ang may bahay ni late National Democratic Front Mindanao spokesperson at commander ng CPP-NPA's National Operation Command na si George Madlos alias Kauris na nasa bisinidad ng Caraga Region. Ito ang sinabi ni 4th ID Commander Major General Romeo Bronner Jr. matapos mismo kinumpirma ng may bahay na si Mirna Solarte alias Kamaria Malaya ang pagkasawi ni Kauris habang nasa bukiring sakop ng Sitio Gabunan, Barangay Dumalaging, Impasog ong Bukidnon noong 30 ng Oktubre taong kasalukuyan. Inihayag ni Bronner na kung gusto ni Kamalaya na hindi matulad sa sinapit ni Kauris ay mas makakabuti na susuko na ito habang mayroon pang sapat na pagkakataon at huwag nang piliin ang paglaban sa gobyerno. Dagdag ng hiniral na kaya lang umano kumakapit ang mga ito sa armadong revolusyon ay dahil sa malaki na makukuha nilang pera mula sa mga extortion activities na nagsilbing pinakamalaking kolektor sa North at Eastern Mindanao regions. Una rito, naglabas rin ng sulat pahayag si Kamalaya na kalihim ng Northeastern Mindanao Regional Committee ng CPP-NPA-NDF na nakabase sa Caraga kung saan inamin na napatay at hawak ng mga sundalo si Kauris. Ako ay nakikiusap kay Mirna Solarte na mag-surrender na rin because it is futile to continue this armed struggle that really has no direction at all. We will go after the wife of George Madlos. Yun po ang marching order ko sa mga sundalo. At huwag na nilang antayin na maparehong pa yung kanilang sasapitin katulad dito kay Kauris. Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent for all #1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagpositibo sa coronavirus disease si White House Press Secretary Jen Psaki. Ngunit nilinaw naman ito na noon pang araw ng Martes sila huling nagkita ni US President Joe Biden matapos itong bumiyahe para sa G20 Summit. Si Psaki, 42 anyos, ay nabakunahan na kontra COVID-19 at nakaranas ng mild symptoms. Anya, sa huling pagkikita nila ni Biden ay nakaupo siya ng higit sa 6 na talampakan ang pagitan at nagsuot pa ng mga face mask noong araw ng Martes. Nagnegatibo naman si Biden sa COVID-19 noong araw ng Sabado. Si Psaki, ang pangunahing tagapagsalita para sa White House, ay ang pinaka-high profile na tao sa administrasyong Biden na kilalang nagkasakit ng COVID-19 mula nung manungkulan siya noong buwan ng Enero. Nagpa siya ito na huwag samahan si Biden sa kanyang paglalakbay sa Roma ngayong linggo dahil nagpositibo sa virus ang isang miyembro ng kanilang bahay kung kaya siya ay nag-quarantine. Siya ay naka-quarantine mula noong Miyerkules at paulit-ulit na nag-negatibo bago nagpositibo noong linggo. Plano ngayon ni Psaki na bumalik sa trabaho pagkatapos ng 10 araw na quarantine period kasunod ng negative na COVID-19 test result. Bombo Sports News. Yung WBC Interim Bantamweight Champion na si Raymart Gabalio ay natutuwa daw siya na matutuloy na itong kanilang laban ni Nonito Donaire. May panayam ang Star FM Bacolod. Magsisilbing main event ng Showtime triple header ang All-Filipino Bantamweight title fight sa pagitan ni Nonito Donaire Jr. at Raymart Gabalio sa Desyembre 11 ngayong taon. Si Gabalio ay naging mandatory challenger para kay Donaire makaraang mapanalunan ang WBC Interim Bantamweight crown nang talunin si Emmanuel Rodriguez via split decision noong nakaraang Desyembre 19. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay WBC Interim Bantamweight Champion Raymart Gabalio, sinabi niyang isang karangalan na makaharap din
isa ring si Donaire na matagal din niyang iniidolo. Masaya po ako na makakalaban ko yung isa sa mga hinahangaan ko talaga sa ating bansa, dito The Flash Donaire. Nung bata pa ako, iniidolo ko na din po siya. So, isang karangalan po na magharap kami. Kung maaalala, bago pa man ang kautosang sagupain si Gabalio, unang nakatakdang harapin ni Donaire si fellow Filipino champion WBO King Janriel Casimero, ngunit hindi na natuloy dahil sa hindi pagkakaintindihan ng dalawang kampo. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kaban ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Mga operator ng mall sang-ayon daw na palawigin itong oras ng kanilang operasyon ngayong papalipit na itong holiday season. Ang RT-PCR test naman para sa domestic travelers libre na ayon sa DOT simula ngayong araw. Local executives at health officials pinakikilos na ukol pa rin sa vaccine hesitancy sa ilang mahihirap na probinsya. Pag-neutralize naman sa may bahay ng napatay na si NPA spokesman Ka Oris, pinamamadali na ng AFP sa Caraga region. At sa ating international news, White House spokeswoman Saki nagpositibo sa COVID-19. Sa ating namang sports balita, WBC interim bantamweight champion Raymart Gabalio eksklusibong ibinahagi ang tuwa na tuloy na itong laban nila ni Filipino Flash Nonito Donaire. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buga. Ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay South 2. Bago lang nyo nabatin ng Bumbo News Center. This time,
dito kita sa may cathedral, may humiling ginapatigayon karon sa isa ka misa dito sa cathedral. Upod sa kay Bumbo Ann Sindul Surilla. Bumbo Ann, please come in. Bombodan, Subong, 12:15 p.m. Nagsugod ang misa diri sa may San Sebastian Cathedral kung sa diin pamatian nato na Subong Bombodan ang homily nagikan kay Father Vince Nigel Camarines. Be reminded ng aton mga santos, ako mismo ang aton mga halimbawa na kinahanglan naton mag-ubra sing maayo sa aton matag adlaw-adlaw nga tanan. Kay sila mismo nga aton mga modelo in Ubra, Manila ang ila katungdanan sa aton mahal nga. Bombodan, kamustang signal? Okay lang. Okay. Also, as we live our life in accordance with what God is expecting us to do. Any mga santos sa langit, amo mismo ang magaserbi nga halimbawa, guiding principle naton ang inyong pangakumi na we also live in accordance to what God wants us to do. Kasaktiyak na katigon sang atong pagkatalaw, ma-inspire kita. Katigon niya, we are already discouraged. We are already hopeless sa atong pagkakilala at pagkabalo. Iliimahin sa mga santos natin. We be reminded to move on, to continue our journey, because we believe that God is always with us. And second, as we are reminded by their beautiful experiences, their beautiful memories in this life. Amo man ini ang manginsi sa aton tagipusoon, ng aton desire na mangin kasubong sa ila. That we are not only aware, we are not only reminded, but more so, we are convinced that we also would want to follow and imitate their good work. Amo nang pirmi, way lang kita ginapaanumdom, pero ginatanuman man ang ating tagipusoon, that we ourselves will also do just like what they have done in this world. Kasi layan din may example na para tanan sa aton. That they are not considered as our God. Sunod sa ginasiling ng aton mga kauturan sa iban nga denominasyon, but rather they are examples to us. Sila ang aton imahin, ehemplo sa aton binuhatan nga insakto, binuhatan nga matarong sa atong matag adlaw-adlaw nga tanan. My dear brothers and sisters, today we give honor to the saints in the triumphant church. May their example be our guiding pattern as we move on with our life also. And may we be convinced that we also must imitate their good works, must imitate their willingness to follow Jesus, must imitate also their willpower to follow Christ above all things in this world. Bombodan na batian natin na sa aton nga mga kauturan kaga sa aton nga mga kabombo ang homily subong ni Father Vin Nigel Camarines, no? Siya subong ang actually Bombodan diri sa San Sebastian Cathedral sang unaya puno-puno gida diri no sang misa, no? Halin sa aga, alas 6 aga, tugtog nasa hapon Bombodan, pero as of this time, 3 lang gid ni ang misa subong diri sa may San Sebastian
cathedral, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no. So subong ikaduha ini nga misa subong, no, ikaduha ini siya nga misa kay kainas ang aga 7 a.m. Si Monsignor Rivera ang Himera ang nagmisa, Joy Himera, and then subong at 12:15 supposedly si Father Junasco nakalista pero si Father Camarines na siya bombodan, and karon sa alas 5 sa hapon si Father Chris Gonzales. So kung na-notice mo, subong adlaw sa mga santos, so subong All Saints Day, bombodan, 3 lang gid ang misa, kay sang una na may misa pa sa patio, like dire sa crypt, di ba bombodan? Ang crypt, di ba nga? Ang video nga makita di subong maning crypt sa cathedral. Oo. Yes, sarado na sa bombodan ha. Diba, sa aton nga mga kauturan, nakasulod lang gid ko kay because nga do may nagatrabaho bala bombodan. So nakasulod ko. Pero sarado gid na siya, but hambalon why isang may mga nagbisita dire. Parang hindi siya pwede, hindi siya pwede, no? Bombodan base sa Executive Order October 30 until lang, and then November 3 naman mabalik naman sa pagbisita, no? Kay October 30 until November 2 sarado niya siya. So, wala na may nagabisita subong. So, kung manotice natin, subong, medyo ang mga sumilinba bombodan, makita natin sa video, hindi man siya tanto kadamo, no? Jutay. And then, hambal ko na gani, 3 ang misa, iya sa cathedral, bombodan, nga sang una na iya, Kalinsaga, puno-puno, gina siya bombodan, no? Hindi na iya maglubo sa pulo ka misa and a day. Lakip na iya bombodan sa paksyo, no? Pero subong wala, titungod sarado. Although, by tomorrow, may schedule kita diri sa misa, no? Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, kung 3 subong nga misa, subong nga All Saints Day, buwang somehow do normal because may alas 1 aga nga misa diri sa cathedral, and then alas 7:30, alas 9, 10:30, 12 noon, 1:30, 3 p.m., 4:30, kag 6 p.m. Amo gid ni siya ang normal nga schedule. So amo ni siya. And then bombodan, because ng bata na gani kay sarado, no, ang mga sementeryo abi, no, is Wyman. No, pero again, ang mga kauturan naton kay normally magambal ka diriya sa Guasang Cathedral, damo gid na diriya bombodan ang sumilimba. Pero subong ya, tuman ka jutay. Subong nga All Saints Day. Actually, kundi diri sa cathedral, downtown area, milag-pilag man ganing mga salakyan kiti sang una ya, sa sinako niya because nga ni gani bombodan, nagabisita kita sa patio, amo na, pero subong ya, medyo hindi tanto kadamo, no? Ang mga nagapinakadto pa kari, no? Hindi lang diri bombodan sa may simbahan, kundi lakip na gid mismo diri sa downtown area, no? Diri sa palibot sa public plaza, bombodan, how's that? Okay. Oo. Ang police assistance desk gani sister. Gaway na mangisan dapat nga bantayan dira kay pati naman niya katawhay. Gani. Sir, matulutaway ang police assistance desk ni kay ari man gid siya bombodan. May assistance desk kita diri sir, every lang gid siya sir, every may mga okasyon or ang nakatabo. Lawin siya. Lawin no? Lawin siya. Kapin bagay subong kayo undas ta. Oo. Subong. Ari di kami yan subong. Provide police presence and security. Same time, gina-implement naman ng aton nga health protocol. Oo. So, ini nga mga kapulisan ta, Station 1 ka mo, sir. Diri na sila pungkudan sa sa cathedral. Kung magsulod ka sa cathedral, sa left ni siya, no? Diri ati assistance desk. So, sir, pero subong, no? Hindi tanto damo tao. Diri no? Subong, ma'am. Oo. Ay, because nga ginatumidi ang So, pero kamuy, bantay lang yapon. Yes, ma'am. Matigil may subong, ma'am. Kay required nga police presence. Kay, na, ma'am, sa undas. Oo. So, pero wala ka man may nasawayan dire, may nagpasaway. So far, wala pa man, ma'am. Wala pa man. Man kay duga pati man sa... Anong normaling mga pasaway dire, sir? Mga duga palaboy-laboy diskasan. Ma'am, simpan din, ma'am, kay ginakuan naman ng pagtubok-tumpok lagi sa ma'am. Ginakuan kay simple social distancing. Tapos, iba na kalipat, no? Takot face mask, remind naman sila. Yes. Ay, dire, sir, magkadi may mga baligya. Paano nila nasugod ang mga baligya dire sa tubang
simbahan. 2 days, 3 days. Nagsugod sila. Kahit siyempre may permit, manis sa bombodan mo, tapos sa simbahan, ginalaw ni sila sa simbahan. So may mga baligya na diri, pero hindi tantong bumalakal siya, no? Oo. Sige na, go lagi tayo bitaw. Ka, no? Oo, lagi tayo. Serious sa default. Ano oras mo duty, sir? Ano ma'am, nang 12 hours kami? So, ano oras train na nagsugod? So, 7 a.m. Oo. So, may 7 na sa gabi. So, mo ginadiri mo assignment. Yes, ma'am. Oh, halin sa ano ka nagsugod? Tamo na yung assignment. Kapag, ginando 28 ko, hindi ko nasugod na undas ka. Oo. So, mo na yung assignment. Pero detailed ka sa station 1. Yes, ma'am. Okay. Tika, musta man ang pandemic? Kaya anong epekto sa imo? Be, personally, or ano? Okay lang? Okay lang. Oo. Okay lang naman. Kaluyan man, wala man why na tapikan or something. Salamat na daw kami. Siyempre kita, man tayo, siyempre kita. Nga daan? Siyempre kita may mga pamilya, man tayo napulian. Sige, Sir De La Torre, anong first name, sir? Anong designation? Beat patroller, di ba? Beat patroller. Pila ka nakadagdag sa dito? 1 year pa, sobrang. Tampo pa, very young. No? Beat, amo nagaling tawag, basta panugod ka, beat patroller. Beat patroller. Okay. Beat patroller, bombodan. Patrolman, no? Patrolman Kenneth De La Torre. No? So, salamat sir ha. Salamat. Si Sir Kenneth, gabantay. Si Patrolman De La Torre, bombodan, gabantay. Pero actually, wala man ginsado, balantayan. Do subong lang gid kita nga undas ang ating kalalag bala bombodan nga. Kasi kita na magbuomba ko ay do katawhay no. Katawhay gid ja. Or although sang last year amo maning sitwasyon because ng pandemya. No, pero why kay gid may makita na mga kauturan tamas ki mga sumilimba amo ni sa pinakadto pa kare. No. So amo ning sitwasyon diri bombodan sa Gwa sang Cathedral. How's that bombodan? Okay, sige. Salamat gid Bumboan. Yes, bombodan niya live kita diri sa may San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumboan Sindol Sorilia. Report direktamente mga kabiyanan sa may San Sebastian Cathedral sa pag-cover naton sa isa ka misa. Actually, humili naman lang itong gina-covera naton. Kag subuman ang sitwasyon sa Gwa sa Cathedral, dira sa may Bacolod Public Plaza, ang aton nga mga kapulisan na ara man ra may mga nagapatrolya man kay pasiguro nga mangin malinong kay matawhay ang palibot samtang nagapatigayon kita sa nga sining nga selebrasyon. Sa ato nga pagpanumbalik mga kabiyanan, balikan naton man ang report sa nga patrol. Ginapalili ko to ang sa may Punta Taytay area. Kay daw may nakatimbring may mga nagkinadto kuno sa beach resort. Kay kung nga wala man niya aktibidad sa patio, daw sa dagat na lang kuno. Kita na tabi kay basi magtinumpok naman kag magdinagsa mga katawhan la. Okay man na magkadto didto. Basta nga mapasiguro lang naton nga ma-maintain no ang health o kung masunod ang health protocol. Ilabi na gid sa bahin sang physical distancing. Balikan natin kag pinapag ka mga reports pagkaligay lamang sang mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kun cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Impunto launa na ang oras diri sa aton nga pagpangalagad. Balikan na naton ang pila pa ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters subong mga kabyanan nag-concentrate kita sa sining espesyal nga okasyon ang ginatawag naton nga tigkalalag Nobyembre 1. Samtang matawhay ang palibot, matawhay ang aton nga mga cemetery, private man o kon public, sa gyapon ginapatutukan nato, no? Kag may mga kapulisan kita sa ara sa palibot para nga mamintinar ang kalinong kagkatawhay. Sa nasaling ko na kagaina banwa, ipatsikar man naton karon sa patrol ang mga beach resorts. Kay basi bala wala lang kita kay balo, nagaginugok ang mga tao to kag nagaginutok lang kag malipatan ang social distancing. Kay may dako ang posibilidad kay basi may inulhot gid og kung masaliputput sa mga resorts. Ilabi na gid kay wala sang opisina subong pula ang kalendaryo. Ang tendency masaliputput gid mo, no? Kag magsiling ya nga dito kami maselebrar sa nga tigkalalag. Sikaron tabi ang patrol, no, kon ano ang sitwasyon sa mga beach resorts diri sa syudad sa Bacolod. Ilabi na gid sa area sa nga Punta Taytay nga kung magsiling ka beach resort diri sa Bacolod, ang ano din sa aton nga mind ang Punta Taytay, no? Sige, sa piyak linya abi, chikaron naton ang patrol. Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombo Dan, live kita diri subong, no, sa may area sa Punta Taytay kung sa diin na madamo diri nga mga beaches kung resort diri sa may area sa barangay Punta Taytay. Bombo Dan, nagbisita kita diri sa isa ka resort diri sa Punta Taytay. Makita diri nato na Bombo Dan nga hindi magitanto nga madamo, no, ang mga pumuluyo diri. Makita naton madamo lang sang mga salakyan. So Bombo Dan, hindi gid naton mabay nga madamo kay tungod nga malapad ang area. Kag madamo sa mga cottage, Bombo Dan. So mas maayo ini nga malapad ang area kag madamo ang cottage, Bombo Dan, para at least nga ang mga guest nga nagakagto diri hindi sila makatumpok sa isa lang ka area, Bombo Dan. Kag amo man sa mga parkingan diri Bombo Dan nga malapad ang area at least magusto ang mga salakyan, no, nga mag-parking, Bombo Dan. So far kay tungod nga malapad magkaka-observe man ng minimum health protocol, Bombo Dan. Kaya nga Police Station 9, Bombo Dan, ano man ini sila, no, naghatag man o kung nagbutang man ini sila sang mga kapulisan diri sa may area sa Punta Taytay para bantayan ang kada resorts diri, Bombo Dan. Di kay tungod nga long weekend gandaan, no, malawig ang pagpahuway sa aton sini nga mga kauturan. So amo gini ang ila sini nga plano nga mag-relax, no, magpahangin-hangin, magpaligo sa dagat, Bombo Dan, kay bangod nga
dapat amuni nga adlaw ang pagbisita sa aton sini nga mga kauturan sa mga sementeryo o galing kay tungod nga ginsirado ang sementeryo Bombadan humalin na October 30 to November 2 Bombadan ti amuni subong ang na panumduman sa aton sini nga mga kauturan nga padulungan sa subong kay Bangon. Bumbukala, doon na subong daw medyo sadya na siguro nakatapos naman panyaga ang mga kauturan naton doon kay sa background na mabatian naton doon nagakulukin ang tana. Yes, sakto ginabang ba no kay pag-abot rin natin kagaina ginlibot nato ng area ti mga tagsa-tagsa ka mga cottages diri Bombodan mag pamilya lang man no may mga birthday ini sila hagin celebrar diri no ti nakapanyaga na gid Bombodan ti amo maning mabatian naton mga background kalingawan sa aton sini nga mga kauturan ngayari diri sa may Punta Taytay o kung isa diri ka resort sa Punta Taytay ngalingawan magkulukan ta Bombodan. Ti mayo gid no kag ang importante man lang ang aging paliili naton ra ang Punta Taytay para mapasiguro naton nga mapatuman ang minimum health protocol kay why man naton niya siling hindi man niya siling nga ginlili naton ra kay killjoy gid kita nga ginabawalan naton ang mga nagakadto da sa resort. Ang ato man lang nga way problema kadto ka mo dira basta hindi lang magkalipat. Hindi lang magkalimot. Sakto ginaabong baday no hindi gid kalipat nga mag-observe gid sa minimum health protocol kag maayo man kay may gin-deploy diri ang police station 9 sa mga kapulisan Bombodan para at least no nga mag-check kag ma-secure ang area nga dapat maka-observe gid ini sila sa minimum health protocol Bombodan. So iga-assess ina naton karon na Bombodan no sa Police Station 9 no nga kuan naton ini karon information si Police Captain Junji Liba Bombodan no regarding sa pag-deploy sa mga kapulisan sa Police Station 9 sa resorts diri sa may Barangay Punta Taytay. Pero sa imong paglantaw Bumbukala, ano ang sitwasyon subong nagapadamo ang tawo or may nagadinugang ang naginabot dira or steady pulso lang siya? So Bombodan bulos-bulos no. Mayara sa nga may maabot, mayara man sang may magwa Bombodan. So usually siguro ang iba kadtulan diri, kapadulong diri para magpanyaga, magpahangin-hangin, then after that Bombodan magwa naman ini sila kay makita naton sa dagat Bombodan, hindi gid tanto madamo ang palaligo at siguro bangod man sa mainit kag mainit ang sa dagat ngayon. Mainit na giman subong kay mainit na giman subong kay madino mo na wala una sang udto. Amo gani abang badan ano kagid yan no sa kainiton diri no sa kuara kagid sa dagat mahambal mo gid nga pertige kay init so kung madanog tong adlaw ti ang iba nagapatigayon sa ila siniya nga panyaga abang badan. Sige, do nagapalaoy-laoy na da subungo. Amo gid gani abang badano ti kay amo diri ang kalingawan ti iban ga kinaon kinanta diri sa may area sa Barangay Punta Taytay pero hindi gid tanto madamo ang tawo bangod man nga madamo ang cottages kag malapad ang area Bombodan. Sige, Bumbukala, may ibang kapada nga report. So Bombodan, mayroon nga patagayon nga Bombodan may aras ang aging patagayon nga raid no ang Police Station 6 Bombodan sa area sa Barangay Takuling no. So may ari ini sila 12 ka mga persona ang nagkaladakpan sa may Milky Way Street, Purok Planeta, Puente Villa sa Division Barangay Takuling, Bacolod City, Bombodan. So ang suspetsado diri amo ginkilala kanday Robin Barrios, residente sang Himamaylan City, Jo Marie Cabalfin, taga Barangay Takuling, Bacolod City, Armando Amar, residente sang Barangay Takuling, Norberto Mahusay, presidente man sa Barangay Takuling, Edwin Sanol, residente man sa Barangay Takuling, Gerald Ochavo, residente sa Barangay Vista Alegre, Jomar Cabalfin, residente sa Barangay Takuling, Bacolod City, Ernesto Pigarrido, John Merano, Raymart Pangasyan,
Raymart Pangasyan, Emilio Figarido kag si Reynan Balasabas Bombodan kag ini saya residente ini saya sa barangay Vista Alegre. So kalabanan diri nga Bombodan nga mga suspetsado amo ang residente sa barangay Takuling ti ini sila Bombodan na ginpatigay nag-report no ang pumuluyo sang area o kung may nag-report sa Police Station 6 nga may nagapatigayon sang bulang so natigayon gin nga madakpan ini nga mga suspetsado Bombodan ang nakumpiskar sa ilang nga paginakop 2,160 pesos, 6 fighting cock kag 2 ka fighting cock sa Bombodan kag 4 diri 2 ka patay nga fighting cock sa 4 diri amo ang buhi Bombodan, 2 ka set sang gloves kag mayara sang isa ka bandol nga gloves Bombodan. So Bombodan pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Major Leo Estopa. Yun ang aton nga mga kapulisan sang anti-gambling operations dito sa may Purok Planeta, Fuentebilla Road, Barangay Takuling, Bacolod City. Wherein nga nakatigayon sila nga makadakop sang 12 ka mga persona nga nagkalilain man address hindi man nung sa dira nga purok kag natigayon nila na makuhaan sang 6 ni ka manok, may 2 ni ka patay nga manok kag ang 4 nga buhi kag nakapatigayon na sa more or less may 2 na kasultada ang napatigayon nila kag nakuha ni sa aton man nga mga personnel sa aton nga intel personnel kag natigayon ning makuhaan man sa mga pusta ni nila more than 2,000 pesos ning na-recover man na bet money kag 2 ka set sang gaps or ang bulang na bala na may scabbard na may sulodla na siya kag sa subong ari di sila sa aton nga kustudiya ang 12 ni kabilog sa subong kapatigayon man sang booking kag recording ni sa ilan ng mga profile ni kag na-praise man sila sing ilan ng mga kinamatarong kag ginpanglaygayan man naton nga ti sa subong nga ginabawal gidya ang amo na nga sahi nga aktibidades ang pagbulang kag isa pa nga may violation man sila sa health protocol naton or sa social distancing kay gapinunsok amo na nga nakatigayon man kita sa mga impormasyon man dira kag pasalamat kita sa mga pumuluyo man nga hatag sa aton sa impormasyon para madakpan ni sila. Sir, sino ginadiri sir ang nagpanguna sa ining bulang sir? Amo pa na aton nga ibaluon kay kung sino na nagpa-promote sina kag kung sino to ang galyamar to ang lemador dito ang organizer to nila kag siguro based na sa mga naton karon sa interviews wala naton gid ang kung sino gid nagpabulang gid. So more than 12 sir ang mga nagpatigayon sang bulang. Ining 12 nga ni sir taga-diin ini sila o kun ang nagkagto dira para magbulang taga-diin sir. Ang iban pumuluyo man sa muna nga purok ang iban nga sa isari man mga lugar. Oo kay pag pag conduct nila sa operasyon ang iban ko ron naka-mutik nga may mga may nagsulod to sila mo dinalaga na lang. Okay. So 12 ang natigayon gid nga madakpan sir. Yes, 12 subong Bumbo Carla rin sa aton nga custody. So sir pasakaan ini sila sang kaso. Ano matabo ini sa ila sir? Yes, pasakaan sila naton sang kaso sa pagbaylar sang Presidential Decree 449 or ang illegal cockfighting nga layi. Kag subong wala office basi mga next office hours na lang naton na i-process nila nga sa inquest ni naton. Okay. Sir, panawagan mo sa sa pumuluyo sir no nga bawal gid ang magbulang kay illegal in society. Yes, so sa siniman nga tinion nga panawagan kita nga bawal ang mga lusok na kag iskan gani ang mga derby gani ganano man may ara naman iban nga mga platforms ang pagbulang dira na lang sila tilapit pa sa layo pa sa mga makaangkon sila sa mga virus, di ba? Sa mga social distancing, na mga violation, kag nasubukan mo lang na ginapanawagan namon nga ang pagbulang sa mga purok-purok ni bawal. Kaya kung sa ako na niya Bumbo Carla, ipagbawal ta na gid lang niyang bulang, ido kaluluoy man sa mga manok. Nga siguro mo ginawa mo pa inom vitamins kag ginahimas-himas mo kada adlaw gili kay pinsar sa manok kun siya palangga gid ako sang ako nagalon nga ginahimas-himas gid ko kada adlaw kada aga kag gina vitamins gina
So ginarapato ka sa mga manami iya nga mga tulokon. Igo katapusan gali sa likod sini may maitom nga plano. Bumbo Carla. May ara sa nga baklan sang vitamins, may ara sa nga manamit ka pagkaon ko na pagkaon gid nga para sa fighting cock Bombodan. Di kaluoy. Kaluoy gid kun may paminsaron bing manok binaw. Mas kung makambal abi mas nga ba kanami sa kay bus di nasagod niya gid kumayo nga palangga niya gid ni love niya gid ko ni katama. Ano yung mga love mo kay may plano gali nga lain ipaaway mo ya. Kaluoy lang niya sang manok mo ako sa totoo lang gid. Halin sa unas na subong hasta nga nag-uso na ng kadamo na halos taran nga panimalay may mga hinigtan. Hindi gid kuya magsagod sa manok nga hinigtan way kuya kasagod. Hindi gid ko na yakay nga naluoy ko sa manok nga nga pabulang. O kung masagod way man nagakulugan nga naluoy ka hindi ka magkaon manok hindi mag-ihaw manok. Pero kaluoy bala nga ipagi mo ya sa nanuman muta mo ya sang bulang kag pabulangon ng manok. Do kaluoy daw. Amo gid gani amo badanti maka do kaluoy lang gid abang badan no pero mas ining manghanag patigayon sang bulang ani badanti masobra pa ni kun tani sang ako na masobra pa 12 madakpan no galing kay ang iba nakamutik na mga nakapalagyo ini sila ti ini di malason sang 12 nga ni Bombodan na tigayon ginini sila nga madakpan sa area sang barangay Takuling Bombodan. May nagapamangkot gani siya kung magpahibag damang bawal. Hindi pwede magpahibag damang kay hindi pwede ipahibag ang damang pero nga manok pwede bulang. So parehas na niya sila subong nga Bombodan no bawal ang bulang bawal man magpahibag sa damang. Subong yagin bawal mo lang bulang hindi tungod yang ginaproteksyonan ang mga sulog. Bawal ang bulang subong tungod sa pandemic. Yes, pag nag-normal lang tanan, susubong niya nagkakalipay ang mga hinigtan nga manok pero siya tani pandemic lang nga hasta mintras kay para niya do hindi kami mabulangan pero hindi sila hindi sila makakooperar sa bulang Bombodan di malason lang ni kung magbalik ng pandemic o kung magbalik na sa normal Bombodan di madamo na sang derby kag sulok. Ang tanan niya gusto magbalik sa normal ang sitwasyon magluwas na sa mga inugbulang nga manok. Amo gid sakto gid abang padanti amo gid no panugyan sa aton sini nga mga kauturan nga bawal gid anay sa subong nga mag-intra sa pabulang Bombodan. Sige salamat gid Bumbo Carla. Yes, Bombodan so gikan diri sa barangay Punta Taytay ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Sa aton nga mga Facebook viewers, pwede na kamo karon makasunod man o kung maka-check sa aton nga YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Magaluwas sa makita nyo kami diri sa Facebook Live. I-try nyo man sa YouTube channel. Ang inyo gilamang himuon sa inyong cellphone, kadto kamo sa YouTube. Pagkatapos i-search ninyo ang Bumbo Radio Bacolod. Pagkatapos magwa na ang Bumbo Radio Bacolod, meron na live, ipinduton nyo ang live kay makita nyo ang aton nga live nga mga programa dili sa Bumbo Radio Bacolod. So damo kita sang platforms nga sarang ninyo makadtuan para nga mabatian ang mga balita, mga priska nga mga balita, kag mabatian ang mga pila ka mga isyu kag topiko nga aton ginatalakay. So sa liwat, nga aton nga pag-invitar sa aton nga mga Facebook viewers, pwede man kamo sunod karon, kag i-try nyo man ang YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. 17 minutos na nakaligad sa tagnay galauna. This time mga kabanan, magkakuha kita sang dugang pang mga reports. Ano ang reaksyon diri sa aton nga Philippine Army sa sining pagkapatay sa isa ka mataas nga leader sa New People's Army ginakilala sa kay Ka Oris. Ang PNP heightened alert sila subong
ini ang payag karon sa pamunuan sa Philippine National Police on heightened alert bangod man sa sining pagkapatay sa isa ka enkwentro sa kay Ka-Ores, no? Kay basig lang may mga retaliation nga himuon. Kag ano naman niya ang sabahin sa Philippine Army sa aton nga mga kasoldaduhan, ano ang ila sini nga preparasyon kag ano mapayag sa Armed Forces of the Philippines kag diri sa aton abi sa probinsya sa Negros Occidental sa pamunuan sa Philippine Army sa sining kamatayon ni Ka-Ores. May report si Bombo Yani Zil Minardo at may interview mga kabyanan sa kay Major General Arivalo. May kaintanan sa sining pag-ukon kamatayon ni Ka-Ores. Base may mga namutikan man sila nga mga movement diri sa probinsya sa Negros Occidental sa bahin sang mga grupo sa Makawala. Tanaw na ito nabi kung ano ang mapahayag sini sa aton nga Armed Forces of the Philippines. So, si Ka-Ores Banwa, ang isa ka mataas ka leader sa NPA, may edad higit man ini siya. Kagin daw kung sa ilang organisasyon daw makabig na ini siya nga legendary na ni. Si Ka-Ores. Alis sa piyakalinya, Bombo Yani Zil Minardo, please come in. Yes, sa Bambudan, so isa ka dako nga dago ko na epekto sini ang pagkapatay sa isa sa commander sa New People's Army nga si George Madlos o ko na tawag nga kilala sa tawag nga Ka-Ores Bombo Dan. So sining na Oktubre 30 lang Bambudan no, may ara mission ining katapos ang 8th Infantry Battalion, 1st Special Forces Battalion, kagakasubong man ang 4th Infantry Division na Bambudan kung sa diin na kontra ini batok no sa kay sa mga NPA dito sa impasubong Bukidnon Bambudan kung sa diin ini nga natugagin nga kamatayon ni Ka-Ores Bambudan. Isa ini kadako nga dago o kanang epekto sinisang pagkamatay sang isa ka person sa NPA no sa National Commanding Operation sa Bambudan kung sa diin hindi manibasta-basta no kung mapatay ini ang ilang kaupdanan no, it takes time pa nga maislan maniwat o kung na makapangita sila sa i-replace ni sa ilang mga high-ranking official sa Bambudan hindi lamang ini diri sa Negros Occidental o kung sa Mindanao of course nga Pilipinas nga mayara mga New People's Army nagdako gid ang ila sini nga epekto o kanang epekto sa mga New People's Army Bambudan nga kapadayon gid gani nga nagapanawagan ining mga katapos ang Armed Forces of the Philippines nga kung pwede Bambudan nga magasungka na ini sila kami araman nga mga sa Bambudan may araman nga mga mga ginatanyag man yang assistance ang gobyerno sa kung sino man sila mag-surrender mo kag hindi man sila madismaya kung mag-surrender kaya may mga livelihood program ang gobyerno para dire. Ang maganda Bambuan no Bambudan parehas sa ICLIP program yung kung sa diin Bambudan may mga financial assistance sila kaya man nga pwede sila maka-eskwela kung may mga livelihood program ini nga ginatanyag ang gobyerno pagkatampo man sang Armed Forces of the Philippines sa Bambudan. So amo gani kung bani Major General Benedict Arivalo ang commander sini sang 3rd Infantry Division Bambudan nga ang lumalaban nang sa dahas ay mamamatay no na ayon sa dahas rin na Bambudan. So amo ina ang pahayag nga dapat nang magbagong kabuhi na ini sila Bambudan magsungka sa gobyerno para makaupod nilang no sa maayong pagpangabuhi o kaupod ang ilang mga pamilya Bambudan. Okay. Sa Bambudan para sa dugang detalye kag pahayag pamatian naton si Major General Benedict Arivalo. Hindi lang sa Negros sa buong bansa yan kasi he is a national figure. He is one of the most prominent NPA commanders ng national organization nila, National Operations Command nila. Malaking dagok yan sa
national organization nila. At the same time, maapektuhan din ang moral ng kanilang mga kasama dito sa Negros or sa Visayas in general. So, ito ay nagsisilbing aral muli na ang nabubuhay sa dahas ay talagang kadalasan din mamamatay sa dahas. Yan ang aral na pinapakita dito. Katulad ng mga recent leaders din na napatay, sa mga enkwentro. Yung tatandaan natin, si Kerima, yung early a few weeks ago, at saka itong si Marilyn Badayos dito sa Manapla. Mga matataas na opisyal ng NPA, CCP, NPA, NDM. So pinapakita dito na hindi habang buhay makakatago sila, makakataka sila sa batas. Mahahabol din sila ng batas maski medyo may katandaan na sila, katulad din sa nangyari kay Father Frank Fernandez. Pinyende pa kami, inahabol na natin. Inabot pa na nag-general ako bago siya nahuli. So ganyan din yan. Si Ka Oris, I was the battalion commander doon sa Bukidnon noong 2008. Siya yung front secretary. So ang tagal, Ang tagal bago siya nasukpo. Pero ang aral dito ay yun nga, ang nabubuhay sa dahas ay mamamatay din sa dahas. Yan ang malaking aral na itinuturo dito. Kaya yung mga NPA, ito ay magsilbing aral na habang may panahon pa ay magbalik loob na talagang desidido ang ating gobyerno na talagang sukpuin sila. Lalong madaling panahon. At importante nga, doon sa mga natitira pa dyan, ay huwag na magmatigas. Bibigyan naman sila ng pagkakataon na magbagong buhay at mabuhay na mapayapa kung sila ay magbabalik loob. So yan ang ating mga aral na makikita dito. Oo, ganit. Padayon man nga nagahinyo sa ilang kung pwede magasungka na ini sila kay may mga programa man ng gobyerno kay hindi sila magpahadlok, hindi sila magparty sa mga ginahambal inisang iban nga ginasakit sila or may ara nga mga malaing nga ginahimo ang AFP sa mga nagasungka nga NPA. Totoo yan kasi nationwide, libo-libo na rin talaga ang nagbalik loob at sumuko sa gobyerno at ngayon ay tinatamasa ang kanilang bagong buhay. Marami ng aral na ganyan. Alam naman nila yan at kung makikita nila, marami silang dating kasamahan. Nagkaroon din ng panibagong buhay pagkatapos silang magbalik loob. So, totoo yan sinasabi mo at talagang may pag-asa pa. May pag-asa pa magbagong buhay at mamuhay na tahimik kasama kanila. Yes, sa Bamudan. So, amo na, sulit-sulit ang permi ang mga panawagan sa isang gobyerno pagkatapo man sang Armed Forces of the Philippines sa mga NPA ning magasungka sa sila Bamudan. Okay, sige. Sa Bamudan para sa pagpangalagad sa bumbuhan na isaudto, inisi Bombo Yanisil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Yanizil Minardo. Dako gini nga kawalan sa kwan, dako gini nga epekto sa bahin sa New People's Army ang pagkamatay ni Jorge Madlos alias Ka Oris. Okay, kwan gini siya, daw mo gining hindi lang niya commander sa isa ka lugar, kundi ginakilala gini siya sa iyang organisasyon sa bilog nga Pilipinas. 27 minutos sa nakaligad sa tagnang launa sa hapon. Gina-remind lang naton ang aton lucky winner sa 1-2 Panalo Year 20 promo nga si Mercy Lagari. Mercy Lagari, hingagawa na din imo nga premyo kay nagahulat na di si imo paglawag naton gina alas 11:45 pagka alas 11:46 gahulat na dayon ang way pagani mag alas 11:46 ginapangita ka na di dayon kay para matag na imo premyo. Actually ang premyo yari na di kadaan mo mahibalaan na kung sa di na matupa kung malawag na ang ngalan sang winner. Tika ginasang alas 11:45, ginlawag ang imong ngalan. Mercy Lagari. So, bot singa nun, hasta subong ginahulat ka na diri. May anom ka lang ka oras.
nga makuha ang imo nga premyo. Kung hindi mo makuha ang premyo sa sunod sa anom ka oras, magagabot kami liwat sang lain nga winner nga amo ang magkuha sang premyo nga dapat sa imo ni matupak. So ano pang ginaulat mo? Mercy na gari. Amat-amat na nga go na kadto diri biya ina na ginaluto mo na nga bayi-bayi upon ano man draya nga basi galuto ka pa da suman biya na danay tugyan na sila da hingagawa di imo nga premyo may 500 ka di nga cash kag isa ka balde nga may unod nga mga grocery items valor 650 pesos. So ang kabilugan nga premyo imo makuha 1,150 pesos. Sige, 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Mga kabumbo o kinakamuda o nakatry na kamo sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Amat-amat lang namon ini nga sa tanan nga mga platforms ara ang aton nga programa parang way nagid sang lisan nga kun di man kamo nga bahin sang kalibutan padayon kamo nga magkapamati diri sa mga palatuntunan sa nga Bumbo Radio Philippines kay diri sa Bacolod Bumbo Radio Bacolod. Kaga this time banwa ko naton ang report ni Bumbo Dennis Rubica sa Provincial Capitol ini may kantanan sa budget sa banwa sang La Castillana nga 30 milyones ka pesos nga nadala na ini mga kabayan sa 2022 budget, provincial budget ang 30 million pesos para sa pagpatukod sang sanitary landfill sa banwa sang La Castillana. Dari ang report sa Piak Linya upod sa kay Bumbo Dennis Rubica. Kaya may interview ni siya sa mayor, alkalde sa La Castillana. Kung na ito ng report this time, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumbo Dennis. Okay, go ahead. 31 minutos banwa nakaligad sa tagnang una diri sa tulad pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo hanay sa udto. This time balikan natin abi ang report. Bumbo Dennis Rubica, please come in. Sa Bumbo Daniel malipayon karon niya ang banwa sa kasi pagkabatila sining alkalde si Mayor Mangilimutan, no? Si Maymay Mangilimutan matapos pumudan nga nabuluan nga ay kabalo ka pumudan ni project nga sa sanitary landfill madugay na ni nga kwantane himuon dira utokuron o ipamtang dira sa banwa sa Castilla kahit so far pumudan ang banwa sa Castilla ay passing landfill adi nga as required, no? Sa tanan nga mga local government units kaya kinakudako pumudan sing imo sila nga mangin budget mo kung mag-pobra ka sa sanitary landfill, mabakal ka duta, bakal ka paperte abi, no? Tapos develop mo na may mga dapat standard mo niyang pag-obra sa sanitary landfill, no? Base mo sa ito na RA 9003, no? Ang Solid Waste Management Act na ito na bumudan, dapat mo ginadra, no? So nagpahayag karon sa iya sing kalipay si Mayor Mangilimutan matapos nga ining iyang 30 million pesos, no? Nga kanabi nga budget nga ginalungay sa probinsya para magpatugkod sa sanitary landfill sa Nasibit Banwa ang nadala na bumudan, no? Sa proposed 2022 provincial budget, no? So guwa sining next year nga budget, so ining yang sigong ginapangayong apundo sa probinsya, madala na kung maprobahan dala na budget probably ba si next year, late next year, makapatukod na sa
sanitary landfill na ang Banwa sa Lakasilana, wala pamumudan ng Lakasilana, isa sa mga third class municipality nga subong niya, grabe man ang pag-tinad mo, grabe man ang pag-develop, no? Presmente sa turismo, pamumudan sa agrikultura. No? So kung matigay na gining makatukod sa sanitary landfill na Banwa sa Lakasilana, mas manami pagit na kay kung sa lugar yung area as early last year may aranan na site nga duta or property or area na sa may Banwa sa Lakasilana nga himuo sa sanitary landfill. Ang problema nila bumudan kay as sa third class municipality magsiling ka 30 milyones. Dako na ning pundo para sa ka Banwa. Kung kuhaan pa na nila sa ila siniyang annual budget, basig iban nga mga programa sa ila Banwa, hindi na bala mapunduhan mabudan. Amo na sa probinsya sa Negros Oriental na naghangyo si Mayor Mangilimutan sang pundo, no, for sanitary landfill. No? So, nabalaan niya nga nasulod na ini sa 2022 proposed provincial budget. Bunas magawa sini nga ining 30 million pesos nga sanitary landfill project para sa ila Banwa. May ara pagid sing iatag nga 10 million pesos ang probinsya para sa pagpa-develop pagid, no, sa ila sini bako nga merkado. O da sa may Banwa sa kasi actually kay may nag-exist na da nga bag-o nga merkado ang Banwa, pero hindi pa sila tapos kag fully operate naman siya, pero hindi pa silang fully tapos sinabi sa muna may gipirolo siya nga may another 10 million pesos pagid, no, nga pundong yatag probinsya para dira sa nasabit nga Banwa. Sa ikutin marami ini nagkasing ko ang Lakasilana sa mga developing towns no? Dire sa may probinsya sa Negros Occidental. Pamatian ta ang pag-konfirmar ni Mayor Romayla may magilimutan sa sining pundo karon, no? Para sa nasabit nga Banwa. Wala na, buti nga. Nagpasalamat, which because nga last nag-budget hearing sila, it was confirmed by Attorney Diaz nga ang 30 million kung nga sanitary landfill ng ginapangayo ko sa ila, na-include na siya for Development Fund PDF for 2022. And at the same time, siguro mahatag pag para sa Amon Market, mga 10 million. Kaya may market kami na nagtindog na, nag-operate na, pero ang likod, idugangan namon sa ipabag-o namon, especially ang meat kag ang fish nga section. So, mahatag siguro 10 million. So, mga 40 million for the next year. And at the same time, salamat ko ng kadto sa amon kadamot sa panghatag nga farm implement sa among beneficiaries association. Magdan na magtang pagpayag konfirmasyon na may Romayla may magilimutan ng ati ara na, no, solo sigurado na bumudan ang fundo, no, para sa infrastructure project, no, dira sa Banwa sa Lakasilana ning sanitary landfill, no, kag additional nga fundo, no, sa ila sining public market bumudan. Check natin bumudan monitor natin nga sitwasyon sa mga panaton, mga sementeryo sa Bugos nga probinsya, from north to south. So, para muda na wala man siyang mga untoward incidents na nga mga nagluluntad kahit since kahapon ang aton nga mga sementeryo, pribado mga publiko, Bugos nga probinsya, kasi aton team may gina-assignment ang mga GUs naton nga mga pulis nga nagabantay, no, nga hindi masudlan, no, aton sining mga sementeryo sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Mga update report kikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Nagadulong sa inyo sa oras 40 o 39 minutos.
nakaligad sa tagnang launa. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Sa aton nga mga maukod nga tagpalamati sa mga Facebook viewers kag YouTube viewers, maayo lang nga pag sa ulog sang tigkalalag. Subong nga adlaw kabay pang mapabatyag naton sa aton nga mga nagtaliwan nga mga himata ang aton yang pagdumdum sa ilang apisat pa sining pandemic, apisat pa sa sining pandemya, ginadumdum gyapon sila. Magluwas na lang abi nga hindi kita magkakanto sa sementeryo sa siniya nga mga tinion, pero ginasagyapon nga ginadumdum naton ining aton nga mga minatay. Wala na kita sa nga oras dili sa pagpagalagad sa palatuntunan na bombohanay sa Udto Danay kita buwas upan sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Agripina Longakit sa Barangay Pilisa, Bacolod City. Ako nagdaog sa 1-2 panalo ng Bombo Radio Star FM Part 20. Dako gid akong pasalamat. Ako gid ang una nga boy na mano nga nakagabutan ng akong pangalan. Ako nakabaton sa 500 nga cash kag ang gift pack. Ang premyo ako ning gumahiton pa dugang sa akong lod sa akong tiangge. Lutoon to ang gift pack ko, luto-lutoon ko ni para sudan sa among pagkaon. Kag nagpasalamat man ako sa mga sponsors. Ipangagda ko tanan sino aga pamati mag-entraman kamo sa Bombo Radio para magdaog kamo pareho ko. Mayo man pangabuyaan ninyo kag makarabi na gini paabot naton sa Grand Draw sa December 25. Basi isa man kamo makadaog sang 1 milyon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa